Signor Vittorio La noticius La noticius La noticius La noticius I ne know Joan He's got him Yeah! Is it like 12? It's not like 10 Go on to this side For the photo This way For the sun light è grande! è un bel fischio un po' di 12 libri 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 un po' di più guarda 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 perciò un po' di più Hold on, let me, I'm shooting video right now, I need to take a picture, hold on.